selamat sadokah ni goluhku, Bapa parholongi. Hasipagoluhan, parayak Ham au, sai ulang Ham mandam humbagas uhurhon. Ronsi pagoluh roh tongon, baen Ham au anakmu tongon. Bani darohmu usah au putih songon bunga mas. Putih tongon, putih tongon. Bani darohmu usah au putih songon bunga mas. Bani darohmu Tuhan, putih, putih. Bani darohmu Tuhan, putih ma tongon. Gogo ni daroh i patorang bangku, Tonduy Pargoluh i manogu au tongtong. Shalom ma hubanta haganupan kuria ni Tuhan GKPS TT Tupa secara khusus, na i rumah sonai homa age na i gereja on. Bani panorang on ipungkah hita ma parmingguanta, hassi pe ibagas COVID-19, lang ai gabe mampakurangi hubanta laho mamuji Tuhan, tapi lambin margogoh ma hita marhitehon ni ai. Ase sonari ipungkah hita ma parmingguanta, riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoran, hubani do patalaronku hatuahonku. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, martumpu do hanami bani ari pinapansingmu on, ajari Ham ma hanami mamuji pakon pasangapkon goranmu, marhite hata pakon pangabak nami. Buka Ham ma pinggol pakon uhur nami, ase marhite hata pangabak nami. Buka Ham ma pinggol pakon uhur nami, ase marmalas ni uhur hanami manangihon ronsi marimbagaskon ampa mangkorjahon hatamu na pansing in. Ai hatamu in do hagoluhan bannami. Amen. Hundul ma kuria. Ham do na ipuji uhur nami, Jahowa Tuhankin. Huambilankon do tongtong ganup na binahenmu in. Ai Ham do na margogo in. Ham do sitompa haganup. Ham do na pagoluhkon janah marmuduhon haganup. Halani ai puji hita ma Tuhanta, marhite doding Haleluya nomor 6, ayat 1, 2, pakon ayat 4. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, sitompa langit pakon tanoh on, Ham do harohan ni sagala pasu-pasu na gabe hagoluhan nami. Ham do na mampargogohi, janah mangkasomani hanami bani horja nami ari-ari, mambahen boi in mambere buah bennami. Hape hotop do iparsoya-soya hanami in, marhite na lang ipake hanami in romban bani harosuh ni uhurmu. Hurang do hanami mamilang-milangi pasu-pasu na dob ibere Ham, mambahen hurang hanami maruhur tarima kasih hu Bamu. Holong ma ateimu hubannami, sasap Ham ma dosa nami in. Hasomani, janah pargogohi Ham ma hanami, mampargunahon haganup pasu-pasumu, romban hubani harosuh ni uhurmu, janah bahen hadearon ni horja i kuriamu, ase tongtong tarpuji goranmu, marhiteihon ni goluh nami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in, gati lang itangar, itulak Ham in. Sai tanda dosamu sopotkon homa, holong do ateini, isasap do in. Tangihon ma hatani janah ihutkon ma in, ondoskon dirimu bai gomgoman in. Dodingkon hita ma doding Haleluya nomor 353, ayat 1, 2 pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanoh, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari tangar hita ma persembahan pujian humbani wanita sektor 4. Arian borngin sai jaga ma, bai pandilo ni Tuhanta i. Arian borngin tonggohon ma, ondos ganupan bai Tuhan i. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Ai Ia do pasangaponku sadokah ni goluhkon. Domma ipaluah au, pujionku goranMu. Huondoskon ma, huondoskon ma, bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Halani ai puji hita ma Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 340, ayat 1, 3 pakon ayat 5. Iondoskon hanami ma uhurnami hu Bamu Tuhan, na laho manjalo hata hagoluhan na humbamu. TonduyMu mangajari hanami, laho mangarusi hataMu. Ase boi hataMu in ihagoluhkon nami bani goluhnami siganup ari. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hita ganupan, bapa inang na hinarga ni Jesus Kristus, Ambilan banta bani Minggu tanggal 19 Juli 2020, tarsurat ma bani 5 Musa bindu 16 ayat 13 das hubani 17. Sonon ihatahon. Pesta lapo-lapo. Maningon marpesta lapo-lapo ham 7 ari dokahni, anggo domma ipatumpu ham buah ni pardogeianmu pakon pangilanganmu. Maningon marmalas ni uhur ham bani pestamu ai, ham pakon anakmu pakon borumu, jabolonmu dalahi pakon jabolonmu naboru, halak Levi, halak dagang, na tading maetek, pakon na mabalu i tongah-tongahmu. Maningon 7 ari dokahni ham marpesta bani Jahowa Naibatamu bani ianan sipilihon ni Jahowa. Ai pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham bani haganup gogoh ni tanohmu, pakon bani haganup horja ni tanganmu, ase marmalas ni uhur tumang ma ham. Maningon tolu hali ibagas satahun roh sagala dalahi na i tongah-tongah nasiam hu lobei ni Jahowa Naibatamu, bani ianan sipilihon ni Jahowa, ai ma bani pesta ruti na so niigaran, bani pesta minggu, pakon bani pesta parlampo-lampoan. Seng bulih marambung tangan roh barang ise hu lobei ni Jahowa. Ganup tene mambere marguru hubani na tarbere tanganni, romban hubani pasu-pasu na binere ni Jahowa Naibatamu bamu. Ai ma dasni. Horas ma hubanta ganupan. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Jesus Kristus, topik minggu banta ai ma parsombahan ampa galangan bani Tuhan. Nini, goluh ni halak Kristen ai ma parsombahan ampa galangan bani Tuhan. Na mararti ma ai, haganup na adong bani maningon gabe parsombahan ampa galangan bani Tuhan. Songon na tarsurat bani buku Rom bindu 12 ayat 1 das hubani 2, ijai ihatahon do bahasa goluhta na susi, na lang sarupa pakon dunia, janah goluhta na mambotoh manimbangi aha na gabe harosuh ni Tuhan, ai do galangan pakon parsombahan na maruhur. Jadi bapa inang hita ganupan na hinarga ni Jesus Kristus, bani bangsa Israel pe bani ambilanta on, ididah hita buei do ritual-ritual parsombahan ni sidea bani Tuhan, janah mamboan galangan bani Tuhan. Tapi lang mararti bahwa itu saja sudah cukup. Gabe lang mararti do haganupan ritual-ritual ai, pesta-pesta ai, anggo goluh ni sidea lang mambotoh manimbangi aha na gabe harosuh ni Tuhan, janah anggo goluh ni sidea ai ma lang manggoluh ibagas goluh na susi. Sisoya-soya do haganupan ai. Jadi idah hita bani ambilanta on, adong tolu pesta atap pe ritual parsombahan ni sidea. Na parlobei isobut do ai pesta ruti na so niigaran. Na paduahon pesta minggu, atau dalam bahasa Indonesia pesta tujuh pekan. Na patoluhon ai ma pesta parlampo-lampoan, pesta pondok daun. Hatolusi pesta on, bapa inang, ai ma pesta malas ni uhur, mamboan galangan bani Tuhan. Tapi siporlunan bani Naibata, ai ma Aha do na gabe motivasi ni paruhuran ni sidea laho mambahen pesta ai haganupan? Ai ma uhur na martarima kasih bani Tuhan Naibata. Jadi, tanpa hati yang bersyukur kepada Tuhan, tanpa hati yang berterima kasih kepada Tuhan, haganup parsombahan ni sidea ai, haganup galangan na binoan ni sidea ai, gabe lang mararti i lobei-lobei ni Naibata. Bapa Inang, mari kita lihat dulu tolu pesta na isobut nongkan ai na gabe tradisi tonga-tonga ni bangsa Israel. Na parlobei nongkan ai, ai ma pesta ruti na so niigaran atau pesta roti tidak beragi. Ini dirayakan selama 7 hari. Selama 7 hari mereka akan memanggang dan memakan roti yang tidak beragi. Ini sebagai peringatan ai ma sanggah ipaluah sidea, sanggah iboan Naibata sidea humbani ai ma perbudakan Masir kaluar laho manuju hubani tanoh Kanaan, tanah pembebasan. Ihatahon na paduahon ai ma pesta minggu atau pesta tujuh pekan. Ya, anggo ihatahon 7 kali 7, 49, dan hari yang ke-50 ijai ma sidea marpesta dan sering disebut sebagai Pentakosta. On marpesta sidea ai ma halani panen gandum tene. Janah Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Jesus Kristus, pesta 7 minggu on isobut Pentakosta ini juga dirayakan sebagai turunnya 10 hukum Taurat i tonga-tonga ni bangsa Israel yang menjadi pagar dalam kehidupan bangsa Israel, ase goluh ni sidea romban hubani harosuh ni Tuhan. Na patoluhon isobut pesta lapo-lapo atau pesta pondok daun. On ma na isobut perayaan mengenang pardalanan ni bangsa Israel i halimisan. I halimisan sidea pajongjongkon, ai ma na isobut lapo-lapo. Mereka mendirikan tenda-tenda dari ranting-ranting dan daun. Laho mangkatahon bahwa tenda itu adalah perlindungan bagi mereka dari hujan dan dari ketika malam hari pun datang, ketika panas hari pun datang, mereka terlindungi. Kalau dalam bahasa asli, lapo-lapo atau pesta pondok daun disebut dengan Sukkot. Jadi kalau dalam bahasa Simalungun, Sukkot itu bisa jadi sangkut. Tapi kalau dalam bahasa Ibrani disebut dengan Sukkot, itu adalah sukacita atau sukah. Pesta pondok daun berarti Sukkot, berarti sukacita, bergembira. Walaupun mereka tinggal di dalam pondok daun, tetapi mereka bergembira karena ada Tuhan di sana yang menyertai kehidupan mereka. Ada Tuhan di sana yang memelihara kehidupan mereka. Jadi perayaan pondok daun adalah perayaan yang dilakukan dalam kegembiraan karena pemeliharaan Allah bagi bangsa Israel. Bapa Inang, hita ganupan na hinarga ni Jesus Kristus, husuba merangkum ambilan on gabe tolu bagian. Na parlobei ai ma mangahapkon kuasa ni Naibata. Jadi humbani tolu pesta na iadongkon bangsa Israel ai, ada tiga bagian penting na huahapkon na maningon ibagihon hubanta haganupan. Na parlobei nongkan ai husobut mangahapkon kuasa ni Naibata. Jadi halani iahapkon bangsa Israel do panramotion na humbani Naibata, ai do ase ibaen sidea perayaan-perayaan janah mambere galangan bani Naibata. Jadi anggo adong sukun-sukun Bapa Inang, sonaha do ase boi iahapkon hita kuasa ni Naibata? Jawabnya Bapa Inang, percaya. Sonaha ase boi au mangahapkon kuasa ni Naibata? Maningon do parlobei Bapa Inang porsaya bani Tuhan. Anggo lang porsaya bani Tuhan, lang boi iahapkon hita kuasa ni Tuhan in. Anggo lang porsaya bani Tuhan, berarti kita percaya kepada dunia ini, berarti kita percaya kepada diri sendiri. Mazmur 37 ayat 5, ihatahon bani bahasa Indonesia, "Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepada-Nya, dan Ia akan bertindak." Jadi ketika kita percaya kepada Tuhan, Tuhan akan bertindak dan kita akan mengatakan bahwa semua yang terjadi dalam kehidupan kita adalah karena kuasa Tuhan. Jadi adong mangkatahon, sehat au sonari, ai ma halani mampu au mamboli suplemen-suplemen mahal. Berarti percaya kepada suplemen. Sukses au sonari, ai ma halani pentarhu, berarti percaya kepada kepintarannya. Pakon na legan, pakon na legan. Ada seorang pengusaha, Bapa Inang, dia ini pengusaha sukses, dia memberi sebungkus nasi kepada seorang pengemis. Ya. Kemudian sang pengemis ini makan dengan kenyang, lalu pengusaha ini bertanya kepada pengemis, "Kalau engkau mau berterima kasih, kepada siapakah engkau akan berterima kasih? Karena engkau sudah menerima sebungkus nasi dan engkau menjadi kenyang." Kemudian pengemis menjawab, "Kepada Tuhan." Lalu pengusaha marah, "Kenapa kepada Tuhan? Bukankah aku yang memberimu nasi sehingga engkau bisa makan dan kenyang?" Kemudian dia pergi meninggalkan sang pengemis. Padahal sang pengemis mengatakan selanjutnya, ya, pertama percaya kepada Tuhan, berterima kasih kepada Tuhan, lalu saya akan berterima kasih kepada engkau. Tapi pengusaha sudah pergi karena marahnya. Banyak orang di dunia ini, Bapa Inang, lang mangkaporsayai bahasa na adong bani goluhni ai ma halani habujuron ni Tuhan Naibata. Tongon, Bapa Inang. Segala sesuatu yang ada di dunia ini, boi do ai mangurupi hita, boi sehat, boi pentar, boi sukses. Tapi Bapa Inang, haganupan ai boi terjadi, ai ma marhiteihon ni kuasa ni Naibata. Jadi ada yang mengatakan kita bisa membeli obat, tapi kita tidak bisa membeli kesehatan. Kita bisa membeli obat tidur, kita bisa membeli tempat tidur yang nyaman, tapi tidur yang nyenyak itu tidak bisa kita beli. Haganupan ai mangkaporsayai Naibata. Na paduahon, hal yang penting, ai ma martarima kasih bani Naibata. Tontu Bapa Inang, anggo domma na ahapkon ai ma habujuron kuasa ni Naibata, maningon do hita mardingat laho martarima kasih bani Naibata. Songon halak Israel ai mangadongkon pesta. Haganupan ai iadongkon sidea ai ma halani mardingat pasal pambahenan ni Tuhan bani pargoluhan ni sidea. Anggo banta pe memang adong do homa pesta-pesta gereja tene, Bapa Inang. Ya, songon pesta olop-olop, ijai ma hita laho mangkatahon tarima kasihta hubani Tuhan, mamboan galangan do hita ijai. Pakon pesta-pesta na legan. Tapi ambilanta on homa, Bapa Inang, laho mangarahkon hita, ase ulang pitah sanggah panorang-panorang ai dassa hita marpesta, marmalas ni uhur, martarima kasih bani Tuhan, tapi martarima kasih ma hita bani Tuhan bani goluhta siganup ari. Kita bisa bernapas detik ini, itu juga karena kuasa Tuhan, karena kebaikan Tuhan. Gati huhatahon, Bapa Inang. Anggo puho hita bani podomanta, bani sogot ni ari, anggo boi dope matanta markidop, Ya, ai pe halani habujuron ni Tuhan. Ra do bapa inang lang boi be markidop kan matanta, ya puho hita honsi lang boi be. Tapi anggo boi dope markidop, mari ucapkan terima kasih kepada Tuhan. Jadi setiap detik dalam kehidupan kita, ai ma halani habujuron ni Naibata. Halani ai martarima kasih ma bani Tuhan. Bapa inang, martarima kasih bani Naibata bukanlah berdasar kepada dunia, tapi maningon berdasar hubani Tuhan Naibata. Anggo dunia on do na gabe dasarta, sukacitata atap pe rasa syukurta ai ma berganti-ganti. Karena memang dunia ini juga berganti-ganti. Ada sukacita, ada dukacita, ada kesulitan, ada kemudahan. Tapi anggo Tuhan do na gabe dasar bani goluhta, mau itu sulit, mau itu gampang, mau itu sakit, mau itu tidak sakit, mau itu manis maupun pahit, kita akan bersukacita karena Tuhan yang menjadi dasar kehidupan kita. Jadi pertanyaannya, apakah bapa inang bani panorang on sedang bersukacita? Kalau iya, apa alasannya? Kalau alasan dunia, pasti bermacam-macam jawaban kita. Ada yang bersukacita, ada yang tidak bersukacita. Kalau Tuhan yang menjadi alasan kita, walaupun kita masih diterpa pandemi COVID-19, kita tetap akan mengatakan, "Saya masih memiliki sukacita karena Tuhan pasti memelihara kehidupanku." Seperti bangsa Israel yang berdiam bani lapo-lapo pondok daun, mereka tetap bersukacita karena Tuhan memelihara kehidupan mereka. Yang ketiga, Bapa Inang, ai ma gabe pasu-pasu. Bani ambilanta on pe isobut do bani ayat 14. Maningon marmalas ni uhur do ham, pakon anakmu, pakon borumu, jabolonmu, halak Levi, halak dagang, na tading maetek, pakon na mabalu i tongah-tongahmu. Gabe pasu-pasu, Bapa Inang. Bani Johannes bindu 7 ayat 37 das hubani 38 isobut ijai, barang ise na horahan hu Bangku ma ia roh minum, bah na manggoluh do mabaor humbani na porsaya Bangku. Barang siapa haus, baiklah ia datang kepada-Ku dan minum. Barang siapa percaya kepada-Ku, dari dalam hatinya akan mengalir aliran-aliran air hidup. Jadi saya mau bercerita sebentar, Bapa Inang. Bangsa Israel ketika mengadakan perayaan Pondok Daun, mereka juga di sana mengadakan ritual doa. Mereka membawa empat jenis tanaman yang menggambarkan air. Mereka berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan akan mendatangkan lagi di tahun-tahun berikutnya hujan. Itu artinya apa, Bapa Inang? Untuk kesuburan tanah mereka, untuk kesuburan tanam-tanaman mereka, sehingga kehidupan mereka akan diberkati oleh Tuhan. Dan ketika bangsa Israel domma manjalo udan, domma iarbahi Tuhan Naibata tanoh ni sidea, bahwa bangsa Israel juga akan menjadi air yang mengalir, yang akan memberikan kesegaran-kesegaran hubani halak na legan, termasuk hubani halak Lepi, halak dagang, jabolon ni sidea, na tading maetek pakon na mabalu. Berarti mereka menjadi berkat untuk orang-orang yang ada di sekitar mereka. Jadi bagaimana hidup kita, Bapa Inang? Sudahkah hidup kita menjadi aliran air yang memberikan kesegaran bagi banyak orang? Atau kehidupan kita malah sebaliknya, gabe horah-horahan do halak halani pargoluhanta? Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Jesus Kristus, ada lagu yang mengatakan, "Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat." Ya, jadi mari kita nyanyikan lagu ini, Bapa Inang. Ini lagu yang mungkin sudah kita hafal dari anak sekolah minggu sampai yang sudah lanjut usia tahu lagu ini. Ya. Hidup ini adalah kesempatan. Ya, hita ganupan bapa inang na adong i gereja on, boi dihut hita mandodingkon ai. Dengan lagu ini, kita mengaminkan bahwa hidup kita orang yang percaya adalah hidup yang menjadi berkat. Yang pertama, Bapak Inang, kita mampu merasakan kuasa Tuhan dalam hidup kita. Yang kedua, kita mampu berterima kasih kepada Tuhan. Dan yang ketiga, bahwa hidup kita ini adalah berkat bagi orang lain. Dan itulah ucapan syukur yang sesungguhnya. Ya, mari kita nyanyikan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Bapak Inang, hidup kita yang sudah diberkati oleh Tuhan juga menjadi berkat bagi orang lain. Karena itulah sebenarnya ibadah dan persembahan kita yang sejati kepada Tuhan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih bani panramotionMu bani goluh nami siganup ari. Lang adong goluh nami on na lang ibagas kuasaMu. Ai ma Tuhan na iakuhon hanami bani panorang on, na dob manjalo hataMu hanami. Ase tongtong ma hanami boi mamilang-milangi haganup pambahenanMu bani goluh nami. Janah iahapkon hanami, kuasaMu torus do marhorja bani goluh nami siganup ari. Ajari Ham hanami Tuhan, ase idingat hanami martarima kasih hu Bamu bani haganupan na dob ibahen Ham bani goluh nami. Ase ulang goluh nami on pitah manuntut hu Bamu Tuhan, tapi ibahen hanami ma goluh nami on gabe parsombahan ampa galangan i lobe-lobeMu. Marhiteihon ni parlaho nami, parsahap nami, pangabak nami, na gabe pasu-pasu bani halak na legan, na mangkaporluhon hanami. Bapa na i surga, biarlah hidup kami, Bapa, membawa kesegaran bagi orang-orang yang ada di sekitar kami. Kami membawa kebahagiaan, membawa sukacita. Apalagi Tuhan, i tongah-tongah ni pandemi bani panorang on. Martonggo hanami hu Bamu, ase pargogohi hanami on haganupan pagori ni kuriaMu. Ase ulang lambin mandolei hanami Tuhan halani na masa on. Tapi lambin jongjong ma hanami. Lambin ipataridahkon hanami ma Tuhan, bahasa totap do Ham manramotkon haganupan pargoluhan nami. Kami bisa saling menopang satu dengan yang lain. Ase ulang adong Tuhan i tongah-tongah nami on na mandolei. Tapi boi dihut haganupan marmalas ni uhur, marmegah-megah, marolop-olop, laho mamuji pakon pasangapkon goranMu in. Sukupkon Ham haganupan kebutuhan ni pagori ni kuriaMu on. Tambahi Ham kesehatan, tambahi Ham gogoh hubannami haganupan. Ase boi tongtong hanami Bapa ipake Ham gabe alatMu, laho gabe pasu-pasu bani halak na legan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, balosi Ham tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari patupu hita ma galanganta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu, na gabe galangannami, dirinami pakon hinadongannami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulaku. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulaku. Hosa ampa gogo in, ronsi haganup artaku. Huondoskon in Bamu, seng pansoronku in. Ham Bapanami na i nagori atas, sai pinapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajoan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogoon. Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, age hubani nasiam keluarga na hinaholongan, na beribadah ope i rumah masing-masing bani panorang on. Tuhan ma totap mamasu-masu hita ganupan, Tuhan na manjagai hita arian pakon borngin, sai tarmulia janah tarpasangap ma goran ni Tuhan. Horas ma hubanta ganupan. Horas, horas, horas. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku